Амма ширк доккхарцнал цкъа а Дала гечдеш дац. Цундела шен Ӏалашо и хиларх терра цо боху: «اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». АллахӀан де Ӏибадат, хӀун дан оьшуш ву шуна АллахӀ воцург кхин дела. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, юха а, нагахь санна хьо АллахӀ воцучу кхечуьнга кхойкхуш валахь, ахь кхойкхуш верг и мила валахь, ахь иза дела лоцуш ву. Ахь хьайн къамелаца ца бахахь а, айхьа и дела лоцу. Хуьлийла ахь кхайкхинарг я авлия, хуьлийла ахь кхайкхинарг я пайхамар. Башхо яц, нагахь санна АллахӀ воцучу кхечуьнга ахь кхайкхинехь, я Мухьаммад аьлла, я ва Хьажи аьлла, я ва Ӏавда аьлла, башхо яц, ахь нагахь санна АллахӀ воцучу кхечуьнга кхайкхахь, ахь иза дела лоцуш ву. Ахь и ца алахь а, аса иза сан дела ву бах аьлла. ЦӀа-цӀа маттаца олуш лоцуш хуьлу дела, цӀа-цӀа шен Ӏамалца лоцуш хуьлу дела. Маттаца цо ца бахахь а.